Nuummi coronavirusip tuniluutsinnaveersaarnerani killilersuinerit tallimanngormat atautsineqalersut unnuap qeqqanut atuukkunnaassapput. Taamaalilluni neriniartarfiit imerniartarfiillu marlunngornermiit tamakkiisumik ammaqqissinnaalissapput. Nuummiillu illoqarfinnut allanut angalasoqaqqissinnaalissaaq. Sukaterinerit tallimanngormat ilaatigut Nuummiit aallaqqusiunnaarnermi imallit aammalu sapinngisaq tamaat atorlugu pisariaqanngitsumik Nuummukartariaqannginnermik oqariartuuteqarnerit taakkua tamarmik atorunnaarput. Meeqqat 215-it saangi British Columbiami atuarfiup najugaqarfiutigisimasup Kamloopsip silataani nassaarineqartut pillugit aamma nutaarsiassiissaagut. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nuummi coronavirusimik tunillatsissimasut maanna arfiniliupput. Tamarmillu illoqarfimmi mittarfiliortuni sulisuullutik. Taamaammallu tuniluunneq aqunneqarsinnaasumik ingerlanneqartutut oqartussanit nalilerneqarmat killilersuinerit unnuap qeqqaniit atuukkunnaassapput. Tassa Nuuk unnugu nalunaaqutaq unnuap qeqqanut ammaqqissaaq. Nuummi corona pissutigalugu killilersuinerit tallimanngormat atuutsinneqalersut unnugu marlunngornermi qasukkarneqassapput. Nuummi coronavirusimik tunillatsissimasut arfiniliupput. Taakkunani inuit pingasut tunillatsissimasut arfininngormat uppernarsarneqarluni. Sapaatip akunnerata naanerani uani inuit 600 sinnerlugit misissortereersimalerput. Taakkunanngalu tassa ilisimalikkagut aallaavigalugit pingasuinnaat arfininngormat ilisimalikkatta, uppernarsarlugulu saqqummiutereerikkatta aallaavigisaannik tunillatsissimasut maanamut ilisimaneqarpoq. Killilersuinerillu atuukkunnaartut ilai makkuupput. Nuummiit nunaqarfinnut illoqarfinnullu allanut, tassa inoqarfinnut allanut, unnuap qeqqaniit angalasoqaqqissinnaalissaaq. Aamma neriniartarfinni marlunngorpamiit nerisoqarsinnaaleqqissaaq. Imerniartarfiit ammaqqissinnaalissapput. Bussini pisiniarfinnilu pisiniarnerni qanermut assiaquteqarnissaq piumasaqaataajunnaassaaq. Timersortarfiit assigisaallu marlunngornermiit aamma ammaqqissinnaalissapput. Tamannalu pillugu Naalakkersuisut siulittaasuat ima ullumi oqarpoq. Nuup avataanut angalaqqissinnaagunarput, neriniartarfinnut neriartoqqissinnaagunarput, timigissartarfinnut timersortarfinnut timersoriaqqissinnaagunarput, kulturimut aaqqissuussinernut assigisaanullu peqataasinnaanerat aamma ammaqqinneqarpoq. Covid-19-imik tunillatsissimasut Nuummi nutaamik mittarfiliornermik suliaqartuni Munkegruppennimi sulisuupput. Suliffeqarfimmiillu aamma iliuuseqartut Naalakkersuisut tusagassiortunik katersortitsineranni paasissutissiissutigineqarpoq. Suliffeqarfiup mittarfimmik sanaartortut taakkua pineqartut massakkut suliaq taamatullu aamma killiffeqarneq soorunami ilungersunartutut tigummivaat aammalu inuiaqatigiinni akisussaaffeqarnertik nalunagu. Taakanilu aamma sukaterinerit assigiinngitsut atuutilersillugillu suliaqarput, taamaalillutik tuniluunnerup aamma taakani ingerlaalinnginnissaa qulakkeerniarlugu. Taamaammat massakkut nalunaarutigisinnaavarput tallimanngormat sukaterinerit atuutilersut unnugu unnuap qeqqanut atuukkunnaassammata. Nuummi innuttaasut ulluni tulliuttuni covid-19-imut akiuussutissamik kapitittussat innarluuteqarnertik pissutigalugu nalinginnaasumik angallassissutaasunut ilaasinnaanngitsut oqarasuaat 27-75-28 aqqutigalugu marlunngornermi, pingasunngornermi sisamanngornermilu ullaakkut aaneqarnissamut attaveqarsinnaapput. Tassa oqarasuaat 27-75-28. Taama Kalaallit Nunaanni Peqqinnissaqarfik paasissutissiivoq. Nuummi coronavirusertoqarnera pissutigalugu Nuummiit angalaniartut 400 missaanniittut tallimanngormamiit ullumi ataasinngorneq ilanngullugu angalasinnaajunnaarsinneqarput. Arctic Umiaq Linemi Air Greenlandimilu ilaallutik Nuummiit sumiiffinnut assigiinngitsunut angalasussat eqqorneqarput. Sarfaq Ittuk tallimanngormat Nuummut aqqusaarmat Nuummiit avannamut ilaasussat 93-it sinersortaammut ikinngillat. Umiarsuup Nuummiittuulernerani ilaasut arfineq-pingasut illoqarfiliarsimammata aamma taakku ikiteqqinneqanngitsut Arctic Umiaq Linemit ilisimatitsissutigineqarpoq. Taamaalilluni inuit 101-it Nuummiit aallaqqusaavinnaartitsinermi eqqorneqarlutik. Air Greenlandip timmisartuussineranut ilaasussat Nuummiit aallartussat tallimanngormamiit ullumi ataasinngorneq ilanngullugu aallarsinnaasimanngitsut 300 ataatillaarai timmisartortitseqatigiit KNR-imut paasissutissiissutigaat. Ilaasut namminneq pisuussutiginngisamik ingerlaqqissinnaagunnaartut Nuummilu najugaqanngitsut inissinneqarlutillu nerisaqartinneqartut angalatitsiviit ilisimatitsissutigaat. Nuummiillu tassa unnugu unnuap qeqqaniit angalasoqaqqissinnaalissaaq. Nuummi coronavirusimik tunillatsissimasut kingulliit paasineqareersullu illoqarfimmi akiuussusersuinissaq siuartinneqarpoq. 50-ileereersimasummi akiuussusersorneqarnerat aqagu marlunngornermi juunip aallaqqaataani aallartittussanngorpoq. Maannakkutut tunillatsissimasoqartillugu inuit annilaangalipallattarput, sukkasuumillu tunuliuttoqarsinnaalluni, taamaammat neqerooruteqarnerup akuerineqarnissaa kaammattuutigaarput, peqqissutsimut naalakkersuisoq Kirsten L. Fencker taama oqarpoq. Akiuussusersuinissamut pilersaarut corona.nu.gl-imi naalakkersuisullu Facebookikkut quppernerat aqqutigalugit nassaarisinnaavat. Nunatsinni aalisakkerinermi suliffeqarfiit annersaata tullia Polar Seafood ukiumi naatsorsuusiorfimmi 2020-mi akileraarutit ilanngaatsiginnginnerini 233 millioner koruuninik sinneqartooruteqarpoq. Ukiumut siulianut sanilliullugu 100 millionit missaannik ikinnerusunik. Nunarsuaq tamakkerlugu coronap tuniluunnerata kingunerisaanik niuerneq kiisalu tuluit nunaata EU-miit aninera suliffeqarfimmut immikkoortortaqarfiinullu akitigut appariarfiugaluartoq suliffeqarfimmiit naammagisimaarinipput. Ukioq 2020 Polar Seafoodimut imaannaasimanngilaq, qujanartumilli sulisutta 1100 missaanniittut annertuumik tunniusimallutillu sulinerisigut ajornartoorneq manna tikillugu qaangerparput, Polar Seafoodimi siulersuisut siulittaasuat Henrik Leth tusagassiuutinut nalunaarummi taama allappoq. Nunatsinnili kulturimut illorsuaq Katuaq corona peqqutigalugu 2020-mi ilungersunartorsiorneruvoq. Tassami aningaasaateqarfiup Katuap 2020-mi kaaviiaartitai 10 millioner koruuninik ikileriarput. Ukiumullu naatsorsuutit naapertorlugit 2,3 millioner koruuninik amigartooruteqarluni. Coronap killilersuinera Katuami pisussanut malunniuteqarnikooqaaq, inuit ataatsimoorsinnaasut killeqarmata. Tamanna aningaasaqarniarnikkut malugineqarsinnaasoq pisortaq oqarpoq. Assersuutigalugu inuussutissarsiorneq pillugu ataatsimeersuarnissaq Future Greenland Katuami pisussaagaluartoq taamaatiinnarneqarpoq. Aaqqissuussat taamaatiinnartariaqarnikkut ataatsimeersuarnerit sorpassuit pisimapput, soorlu tusarnaartitsinerit annertuut uani paarlersuatsinni ingerlanneqartartut aamma nuannarineqarluartut. Ajoraluartumik februar 2020-mili taamatut tusarnaartitsivugut, Katuap pisortaa Arnakkuluk Jo Kleist oqarpoq. Canadami ulluni makkunani aliasullutillu kamaqqapput. Meeqqammi 215-it saarngi British Columbiami atuarfiup najugaqarfiutigisimasup Kamloopsip silataani nassaarineqarput. Nassaarineqartut tassaapput nunap inoqqaavisa meerartaasa saarngi. Naggueqatigiimmi inuit metissillu pinngitsaalisaallutik kristumiunngorsagallutik atuartitaasarnikuupput. Meeqqallu kinguaassiuutitigut tarnikkut timikkulluunniit naalliutsinneqartarsimallutik. Maanna aamma toqunneqarsimanerinik oqaluttarneq uppernarsarneqarpoq. Naggueqatigiit inuit metissillu meerartaat 215-it Canadami Vancouverimi eqqumiitsulianik saqqummersitsiviup silataani eqqaaniarneqarmata nunap inoqqaavi qilaatersorput. We ask for all of you. Meeqqat KANU-mut ilaallutik illuatungaanut ingerlaarneranni ilaqutaasa siuaassaasalu tikilluaqqusinissaat anguniarlugu aamma eqqisseqqullugit saammarsarumallugillu tamatta qinusaa. Canadami sumiiffinni arlalinni 1800-kkunniit 1970-ip tungaanut najugaqarfigiutigalugit atuarfeqarpoq. Taakkunani naggueqatigiit inuit metissillu meerartaat 150.000 missaanniittut Canadami naalagaaffiup aningaasalersugaanik kristumiunngorsarniarlugit atuartinneqartarnikuullutik. Atuartuusimasoq nunap inoqqaavineersoq Harvey McLeod meeraallutik atuartuunermi nalaanni kammalaatini arlaqartut tammaraangata qimaasimasorisarsimallugit TV-qarfimmut CTV-mut oqaluttuarpoq. Ukiullu ingerlaneranni inuit oqaluttuanik ingerlatitseqqiisarnerisigut meeqqat taakku qimaasimanngitsut naalliutitaallutilli toqunneqarsimasut tusarneqartalerpoq. Tamatuma kingorna misissuisoqalerpoq. Teknikkikkullu periuseq nutaaq radari nunap iluanut takunnissinnaasoq atorlugu misissuisoqarmat meeqqat saarngi nassaarineqarput. These past few days have been very, very heartfelt. Ullut kingulliit qamuuna assoroorpugut, pisut inuiaqatigiinnut aqutsisunullu pikkunaqaat sorpassuartigullu tupaqqavugut. Meeqqat taamani najugaqarfigiutigalugu atuarfinni atuartut kristumiunngorsarneqartarput. Tuluttullu oqalunnatik ilitsoqqussaralugu oqaatsitik atorlugit oqalukkaangata pillarneqartarlutik. Meeqqat atuartuusimasorpassuit ilaquttaminnut aamma attaveqarunnaarsimapput, amerlasuullu perooramik imigassamik aanngajaarniutinillu atornerluisunngorsimallutik. Najugaqarfigiutigalugu atuarfik Kamloops nassaarfigineqartoq Katuullit Oqaluffiat Canadami naalagaaffik suleqatigalugu 1890-imiit 1969 tikillugu ingerlanneqarpoq. Taamaattumik Paavip utoqqatsernissaa maanna piumasarineqalerpoq. Canadami ministeriuneq Justin Trudeau nassaarineqartut pillugit aamma qisuariarpoq Twitteriminilu ima allalluni: Najugaqarfiutigaluni atuarfimmi Kamloopsimi nassaarineqartut pillugit aliasoqaanga. Nunatta oqaluttuarisaanerani ajornerpaamik aqqusaarneqarsimasunut eqqaanarpoq. Tusakkamut alianartumut attuumassuteqartut eqqarsaatigaakka, ilissi pillusi maaniippugut. Meeqqat atuarfinni najugaqarfigiutigisuni atuartuusimasut eqqunngitsumik iliorfigineqartarsimaneri pillugit Canadami Naalakkersuisut atuartuusimasunut 2008-mi utoqqatserput. Indiami coronap tuniluunnerujussua innuttaasorpassuarnut sunniuteqarnerluppoq. Indiamiummi 230 millionit coronap tuniluunnerujussuani piitsunngortut Ilisimatusarfiup Bangaloremiittup Azim Premji Universitetip misissuititsinerata takutippaa. Nunami sulisinnaasut 90 procentii isumaginninnikkut qulakkiigaanngitsut taakkunani piitsuunerit amerlasuut kaannersuarmit eqqugaasinnaapput. Indiami piitsuunerpaat ajornartorsiutinik marloriaammik eqqugaapput. Peqqinnissakkut aningaasarsiornikkullu ajornartorsiortoqarpoq. Inuillu isertitassatik annaavaat. Anjali Bhardwaj suliniaqatigiiffimmi Right to Food Campaignimeersoq taama oqarpoq. Indiami sapaatip akunneri kingulliit arfineq-pingasut ingerlaneranni coronamik toqquteqartut 160.000-it nalunaarsorneqarsimapput. Toqusulli amerlanerujussuusinnaanerat ilimagineqarpoq. Vietnamimi illoqarfiit annersaanni Ho Chi Minhimi innuttaasut 13 millionit tamarmik coronaviruseqarnerlutik misissortissapput. Upperisaqaqatigiit Ho Chi Minhimi katerereersullu peqataasimasut hunnorujut missaanniittut tunillatsissimasut paasineqareersullu illoqarfissuarmiut tamarmik misissortissasut oqartussat aalajangerpaat. Corona siorna tuniluutilermalli Vietnamimi coronavirusip tuniluunnerata aqunneqarluarnera nunanit tamalaaniit nersualaarneqartuarsimavoq. Tassami nunami 96 millionit missaannik innuttaasoqartumi 7300 missaanniittut coronavirus siorna tuniluutilermalli tunillatsissimapput, 47 nappaammik taassuminnga toqquteqartut. Kinami kinguaassisarlutik amerliartorsinnaalerput. Kinamimi aappariit marluinnarnik meerartaaqqusaanerat atuukkunnaarpoq, aappariillu pingasunik meerartaarsinnaalerput. Aappariit pingasunik meerartaarsinnaalernerat inuiaqatigiit utoqqaliartornerat ilutigalugu qisuariarnerusoq nutaarsiassaqartitsiviup Xinhuap allaaseraa. Kinami innuttaasut amerliartupiloormata Kinallu aningaasaqarneranut tamanna akornutaasutut isigineqarmat aappariit ataasiinnarmik meerartaaqqusaanerat 1979-imi atuutsinneqalerpoq. Taannalu 2015-imi atuutsinneqarunnaarpoq. Aappariimmi taamani marlunnik meerartaarsinnaatitaalerput. 2030-mi nunarsuaq tamakkerlugu timitsinnik aalatitsinerpaanngornissaq Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata anguniagaasa ilagaat. Tassungalu atatillugu maajip 24-aniit 30-anut nunatsinni illoqarfiit pisunnermik unammisinneqarmata Kangerlussuarmiut ajugaasutut ullumi nalunaarutigineqarput. Kangerlussuarmiut pisunnermut unammeqataanerat soqutigineqarluarsimasoq ataqatigiissaarissuat ajugaagamik tulluusimaartoq Else Maria Gundersen oqarpoq. Kangerlussuarmiut pisunnermik unammeqataaneranni ataqatigiissaarisup Else Maria Gundersenip ajugaanertik tulluusimaarutigaa. Assut nuannaartorujuuvoq, ajugaasimaarpassuunnga tassami Kangerlussuarmioqatikkalu. Malinnaarusaaginnaavikkatta, Grønlands Idrætsforbund hjemmesidiani opdatereraangata nummer 1-iulluta assut nuannaarutigisaratsigu. Kangerlussuup eqqaa pisuttuarfissaqarluarmat pisuttuarluartarlutik Else Maria Gundersen oqarpoq. Pisulluni unammisitsinermi illoqarfiup inuttussusaa aallaavigalugu naatsorsuisoqarsimavoq Kangerlussuarmiut katillugit 3834 kilometerisut pisussimasutut naatsorsorneqarsimapput. Agguaqatigiissillugu inuk ataaseq 7,5 kilometerit pisussimalluni. Uagut unamminerluta aamma pisuinnaavittuugatta holdikkaarluta soorlu inuit qulit takkussimapput sissamut uterlugulu 27 kilometeriusoq. Arfininngormat taamatut atorparput. Tassa timersoqatigiit kattuffiat. Nunatsinni innuttaasut ukioq 2030-mi nunarsuarmi timimik aalatitsinerpaanngornissaat timersoqatigiit kattuffiata anguniagaasa ilagigaat kattuffiup pisortaa Jonas Jensen KNR-ip aallakaatittagaani Illermi maajip 28-ani aallakaatinneqartumi pisunnermik unammisitsineq pillugu oqarpoq. Tassa timersoqatigiit kattuffianni anguniagaqarpoq 2030-ni Kalaallit Nunaat tassaassuaq nunarsuarmi timimik aalatitsinerpaaq. Taava tassunga atatillugu sunniuterpassuatta ilagivaat innuttaasut amerlanerit timimik aalatitsinernerulernissaat timersornerulernissaallu. Taamaammat illoqarfiit 15-it peqataaffigisaanik maajip qaammataani pisunnermik unammisitsisoqarpoq. Upernariartornera aasarneralu aamma iluatsillugu, sila anerneq nuannersortarnera tassa innuttaasunik kikkunnit tamanit kaammattuivugut pisuttuarneq, taanna ingerlanneqassasoq taannalu unamminertalerlugu aaqqissuupparput. Imaanngilaq tassa kikkulluunniit tassa pisuttuarnermut tassa kaammattorlugit unammisitsivugut. Pisuttuanngikkuma, arpanngikkuma cykelertarpunga, crossfitterianngikkumaluunniit. Pisunnermilu unammisitsinermi ajugaasuni ataqatigiissaarisoq nunaqqatiminut qulanngivilluni kajumissaarutissaqarpoq. Pisuttaleqqullugit tassami silaannarissarluni nuannersuummat, timimullu aamma peqqinnartuummat. Naqqilaassavara Else Maria Gundersenimik taasara Else Maria Gunderseniummat. Pisunneqqusaatitsinermi Uummannarmiut nummer 2-nngorput, Kangaatsiarmiut nummer 3-nngorlutik, angusat Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata Facebookikkut quppernerat iserfigalugu paasisassarsiorfigineqarsinnaapput. Tamakkuupput ullumikkut ataasinngornermi nutaarsiassiissutigerusutagut. Eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarneqarsinnaammata. Imaluunniit Qanoruumi Radioavisimilu aallakaateriikkagut nittartakkatsinni aamma aaneqarsinnaammata. DMI-mit silassamik ilimasaarut Inunnguaq Larsenimit tassuugu saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi.